comisión de auscultación que recibirá las nominaciones de candidatos del 25 al 27 de agosto. Con esto se dará inicio a la primera etapa del proceso para la elección de rector o rectora, periodo 2021-2025 de la UAP. Sus 12 integrantes, 6 consejeros universitarios, 3 consejeros de investigación y 3 consejeros docentes, recibirán las nominaciones en el Centro de Convenciones de Ciudad Universitaria y valorarán las opiniones de la comunidad universitaria mediante expresiones audiovisuales o escritas, las cuales serán presentadas en la página web. Los archivos serán revisados, valorados e integrados al expediente respectivo. La entrevista a los aspirantes será el 30 y 31 de agosto, con la finalidad de conocer su interés por el cargo y revisar su currículum vitae, respaldado por la documentación oficial correspondiente. El proceso de auscultación culminará el próximo 1 de septiembre, con la declaración de candidatos idóneos, quienes procederán a su registro el 2 de septiembre. El periodo de campaña será del 6 al 17 de septiembre, la jornada electoral el 20 de septiembre, la calificación de la elección el 22 de septiembre y la toma de posesión el 4 de octubre. Para TV Buap y Radio Buap informó Wendy Herrera.